mũtavany'a mwangangany'a Paul Nthenge Mackenzie na esilĩlw'a angĩ 28 maendeea kwĩkala kathithu nginya matukũ 12 mwei wa 10, yĩla koti wa Shanzu ũkaumya ũtw'ĩo wa kana nĩmakwongelwa mĩthenya ĩngĩ 180 kolokolonĩ, o ta ũndũ ngalĩko ya ũsikatani yakũlya koti ũũ. O na wĩ o vo, wokili wa esilĩlw'a aa Wycliffe Makasembo nĩwenda kũnengwa kĩlungu kya syumwa ilĩ nĩ kana akwate ũiiti ĩtina wa kũvithũkĩwa, kũũmĩw'a na kũvenwa simũ yake, o vamwe na kũvĩtĩa application ĩsu ya mĩthenya 180 kuma kwĩ ngalĩko ya ũsikatani. Angelina Muse atinda kotinĩ wa Shanzu na atũmbanĩsya ĩlivoti. Ĩtina wa mũtavany'a Paul Mackenzie na esilĩlw'a angĩ kũsiw'a kwa kĩlungu kya mĩthenya 45, yu ngalĩko ya ũsikatani nĩyakũlya koti ũũ ũendee kũmasiĩa esilĩlw'a aa kwa kĩlungu kĩngĩ kya mĩthenya 180. This honorable court generously granted us 47 days extension, and they may not be complete in the next 180 days. Reasons which have been disclosed in an application that we have filed this morning. Seeking an extension for the said 180 days. O na wĩ vo, wokili wa esilĩlw'a aa Wycliffe Makasembo nĩwakũlya kũnengwa kĩlungu kya syumwa ilĩ nĩ kana kũvĩtya application ĩĩ ya ngalĩko ya ũsikatani na kũmantha ũiiti ĩtina wake kũvithũkĩwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Now, Your Honor, I've just been served an application by my learned friend, Mr. Jami. I've not gone through it. I need time to peruse it, understand it, then discuss with my clients. I've already informed my clients about my predicament, about what happened yesterday. Kavindanĩ kau, ovisa wa kĩvungo kya nza nĩwakũlya anengwe kĩlungu kya mĩthenya 30 nĩ kana avikĩe kũmina kũmakũlya maũkũlyo esilĩlw'a aa nĩ kana anengane livoti mbee wa koti ũũ, vala alalamĩka kana aingĩ ma esilĩlw'a aa nĩmethĩĩtwe mailea kũsũngĩa maũkũlyo ala makũmakũlya. Your Honor, the response from the respondents is slow, and most of them are uncooperative by either providing very scanty information about themselves or declining to be interviewed until they are directed by their counsel. O na wĩ vo, ĩtina wa kwĩthukĩĩsya ngalĩko ii syĩ ilĩ, mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Shanzu, Yusuf Abdallah Shikanda, nĩwanengane kĩlungu kya mĩthenya 30 kwĩ ngalĩko ii syĩ itatũ ivikĩe kwĩvanga na kũsyokethya ingĩ kotinĩ ũũ matukũ 12 mweinĩ wa 10 yĩla ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩsw'a ĩngĩ. O na ũu wĩ vo, ngalĩko ya ũsikatani nĩyanengwa kĩlungu kya mĩthenya 5 kũvikya mathangũ mbeange na ala meũkonea ũkũlyo ũũ woo mbee wa koti ũũ. Na upande wa serikali pia wamepewa siku 5 ili kuwasilisha stakabadhi za ziada ambazo zinahusu maombi yao. Na upande wa afisa wa kifungo cha nje, kutokana na kuahirishwa kwa hili shauri, watapata nafasi ya kuendelea na mahojiano na kutayarisha ripoti zao. O na ũu wĩ vo, ngalĩko ii syĩ ilĩ nĩsyendeka kũvĩtĩa livoti ĩla ĩnavikiswe mbee wa koti ũũ nĩ nzama ya Kenya Human Rights Commission nĩ kana masyokethye kotinĩ ũũ makavikĩĩa kũmĩneenanĩsya. Bwana Mangale, umepewa nafasi ya kuweza kujibu hayo maombi, na pia upande wa serikali watapewa nafasi iwapo kutakuwa na chochote ambacho wangependa kuongezea kwa maombi yao. Hii ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu, pande zote watapewa nakala ili waweze kuihoji. Ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩsw'a ĩngĩ matukũ 12 mweinĩ wa 10, vala koti ũũ ũkavikĩa kumya ũtwi wa kana esilĩlw'a aa nĩmekũvikĩa kũsiw'a kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩngĩ 180, o ta ũndũ ngalĩko ya ũsikatani yĩĩ ĩnakũlya. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.